Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. A voikhat Baibal relnak Genesis a ngan pakhat, a hme pakhat in 19 tiang. A hramthawk ah Pathian nih van le vawlei a ser hna tikah vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rilipi cu muihnak nih a khuh i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu aa chawk. Cun Pathian nih ceunak um seh tiah a ti i ceunak cu a hung um. Ceunak cu a zoh i aa lawm. Cun ceunak le muihnak cu a ṭhen hna i ceunak cu chun tiah min a sak i muihnak cu zan tiah a ti. Zanlei cu a hung dih i zinglei kha a hung um. Cucu nikhat ni cu a si. Cun Pathian nih ti le ti a ṭhentu hna ding caah aa kuaimi van pakhat um sehlaw ti cu hmunhnih ah um hna seh tiah a ti i cutining cun a hung si. Cuticun Pathian nih cun vankuai cu a ser i a tang i a ummi ti le a cung i a ummi ti cu a ṭhen hna. Vankuai cu a min ah van a sak. Zanlei cu a hung dih i zinglei kha a hung um. Cucu nihnihnak ni cu a si. Cun Pathian nih cun vantang i a ummi ti cu hmunkhat ah i pum hna sehlaw vawlei kha hung lang seh tiah nawl a pek i cubang cun a hung si. Vawlei cu a min ah vawlei a sak i a pumtermi ti cu rili tiah a ti. A tuahmi kha a zoh i a lung a si. Cun aa thawh i, Vawlei cungah hin thingram a phunphun kho hna seh, a tlaimi kung hna le rawl a phunphun, thei a phunphun, a vuimi rawl kung hna, tiah a ti i cubang cun a hung si. Cucaah cun vawlei cungah cun thingram a phunphun an kho. Rawl a vuimi rawl kung hna le thei a tlaimi thingkung hna an si. Pathian nih a tuahmi cu a zoh i a lung a si. Zanlei cu a hung dih i zinglei kha a hung um. Cucu nithumnak ni cu a si. Cun Pathian nih cun chun le zan a ṭhentu ding le ni le kum le caan kha zeitik in dah an i thawk cio ti hngalhtertu ding caah van ah khin ceunak um hna seh. Cun cu ceunak hna nih cun vawlei hi ceu hna seh tiah a ti i cubang cun a hung si. Cucaah Pathian nih cun ceunak ngan pipi pahnih hi a ser hna. Ni hi chun uktu dingah a ser i thlapa hi zan uktu dingah a ser. Arfi zong khi a ser hna. Ceunak hna cu van ah khin vawlei a run ceuhtu dingah a chiah hna. Chun le zan uktu hna ding le ceunak le muihnak a ṭhentu hna dingah a chiah hna. A tuahmi kha a zoh i a lung a si. Zanlei cu a hung dih i zinglei kha a hung um. Cucu nilinak ni kha a si. Pathian bia a si. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Mi tampi au thawng kha ka thei. Zohhmanh mi zeidah an si hnga? Meeting bik ai ruatmi hna le mi sual hlawhhlang nu. Chim tuah. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan paruk, a hme 53 in 56 tiang. Rili cu a tan i Gennesaret ah lawng cun an ṭum i khika ah an lawng cu an hren. Lawng chungin an chuah cangka khan Jesuh a um kha mi nih cun an hngalh colh. Cucaah cuka ram ah cun khulrang in an kal i an um an theihnak paoh ah a zawmi kha lang in an hei put hna. Cun Jesuh cu a kalnak kip ah khan khuate ah siseh, khuapi ah siseh, lo ah siseh, mi nih an mizaw hna cu chawdawrnak hmun ah khan an rak chuahpi cio hna i a zawmi hna nih hin na puanki tal in tawng hna seh tiah an nawl. Cun a tawngmi paoh nih cun an dam. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin February thla ni ruk kum 2023 cacawn ni khan ni. I Baibal kan relmi hmasa kha Genesis a ngan pakhat a hme pakhat in hlekua tiang le cun thawngṭha bia ahcun Mark a ngan paruk a hme 53 in 56 tiang. I Baibal kan rel hmasa hna kha cu vawlei sernak kong kha a si. Pathian nih vawlei a dawt i amah mui he minung kha aa lo in a kan ser. I ceunak le muihnak te hna kha zeizong vialte amah sernak ti kha kan theih. I thawngṭha bia chungah hin a bih i kan zoh si ahcun mi damternak kong kha a si. Cucaah nihin ah healing sickness dam lomi pawl damnak ti kha nihin ah thawngṭha bia chun Khrih nih a damternak kha tampi kan hmung i hi chungah hin damnak kan ti tiah hi pumsa le damnak pumsa zawnnak te kha nihin ah tlawmpal te kan i ruak lai. I mi hi kan zoh tiah pumsa dam lonak ka pathum. Pakhatnak Satan ruangah, a pahnihnak ah sualnak ruangah, a pathumnak ah virus pawn timi rungrul ruangah kha si. Cu vialte cu Khrih nih khan a damter hna. I Satan a ṭhawlnak kha Jesuh kha kan zoh si ahcun nihin Khrih nih Luke a ngan pariat hme 26 le in 37 chungah kan zoh ti ahcun Galilee peng le Gennesaret te hna va kal tiah kha Satan a chungah a lutmi pa kha a ra chuak i cucu a zawt lengmang tiah khan mah pa cun zeihmanh nih an tuah kho lo tiah kha Satan nih a hruai i amah cu mi thi vuina kuang le kha ramlak kha a kalpi tawn. Cucaah mah khan a ummi nihin Khrih a ra tiah cu Khrih sinah kha aa bawk i a khua bil in Khrih kha ka damter law a ti. Cu Satan nih cu zeitindah a ti tiah cun Khrih kha an hung ti an ṭih. Sinain Jesuh nih ahodah na si tiin ma Satan pi kha a hal tiah a min cu mi bupi ka si a ti. Satan tampi nih a chungah an lut i mah pa kha a zawt lengmang dam lo. Cu ruangah Khrih nih cun chuak a ti. Minu chungah chuahter. Cucaah kha Satan pawl nih cu an nawl ṭhan. Hi minu cu na kan chuak si ahcu vok chungah rak kan luter aw ti. Mah cu tlang ah bo ti ah khan vok te kha rawl an um lio kha si caah kha Jesuh nih cu a si chuak u vok chung cu va luk u ti kha nawl a pek tiah Satan pawl cu mi chung in khan chuak i vok ah an lu. Hi vok cu a tli i rili ah khan an tla i an thi dih. Cucu zeiruangah Khrih nih mah cu Satan cu a chuak piak kan ti cu pum le thlarau ngeimi Khrih a fami cu Khrih nin kha khamna a duh caah kha Satan kha ṭhawl. Satan a chungah um la cu amah cu mizaw a si i a dam lo. Mah lawng si lo nihin pumsa kan zaw ti ah virus pu kan timi atu lio hi coronavirus te hna cun hlan deu ah kha HIV timi zawtnak phunphun um ti ah kha Jesuh Khrih kha cu bantuk zawtnak virus pawl in a zawt liomi Peter i a nupi i a nunu kha Matthai a ngan pakua a hme pakhat le pasarih chungah kan zoh ti cu Jesuh Khrih nih Peter inn chung kha va lut dih. Jesuh i a lutnak kha an thei ti ahcun a zawnnak inn khun ah a it liomi Peter i a nupi nu kha a dam lo ti kha theih tikah Khrih nih Jesuh Khrih nih a va tong i chikkhat te ah a dam cawl i a thisa te ah a zawnnak dek dah kha a lin a sami vialte kha a dai dih a thaw i sabuai te hna ṭhu kho timi kha Baibal chungah Khrih nih cu bantuk virus pawl vialte zawt dam te hna kha kan hmuh. Cucaah nihin ah a bi te kan zoh ti ahcun Thawngṭha bia chungah Khrih Jesuh nih kha a dam lomi te hna kha a damter i mi vialte an ra tiah cu Khrih khan zummi Khrih khan thangṭhat i nihin thawngṭha bia chungah bantukin Khrih nih a zultu te hna zong a thlah tiah kha mi zaw te hna kha nan damter lai a thimi nan thoter lai Satan nan ṭhawl lai timi power pi kha zultu hmasa pawl kha i pawsal te hna a pek bang tu in hin ah kanmah vawleipi ah zong hi cu bantuk in nihin ah a thlahmi hna nih an tuahmi vialte thla an cammi vialte kha damnak a si sibuai ah sibuai a si cucaah kannih Khrihfa vialte nih kha Jesuh sin ah kal ding an si kan thi zong kan nun zong ah nin Kawlram ah kan zoh ti ah cu cheukhat cu a thela aulan cun ke bingtawksa te hna lekhana te kha an zohter cucu Khrihfa vialte kha kan zoh te a thli te an tuah kal lo ding si Pathian lo ah dang Pathian kha zummi va bia hlah u timi nawlbia la pakhatnak kha va zoh u law kan thi tiang kha Pathian kan biak lai. Cucaah kan dam lo tiah siangbawi le pastor te sin kha va kal u law thlaicham te u law damnak kan hmu lai timi kha hin thawngṭha bia chuah ning kha Khrih zumnak kha thar ngei u si. Tucaan cu halmi tete zaihla sung daw kan ngaihnak caan a si rih lai. Maw u le nau kan nun nak zo sal hman zing ni suak i pangpar mawi te an par Zan lam thlen cu a ziang lei ah a ṭil. Kan nunnak khal par bang a ziam mai ding. Bawi Jesuh Khrih lo cu ka leng ngam lo. Kan nunnak hi mero zami bangin tu a zami tu ah a lo sal ṭheo. Run theitu Jesuh Khrih lawng a si. Pala tlangval no lai caan hmang ṭha aw. Na duh bangin nuam cen nin leng nawn hlah. Caan kim hlan ah na nun par bang ziam cun kum ka ṭahnak ram ah na feh sual ding. Bawnu le pa nan nun zofiang sal hman leitlun duhnak ruatin caan liamter hlah. Na nunnak nih thlanmuang a liam ahcun Ruantu Jesuh tong lo in na ral ding. Bawi Jesuh Khrih lo cu ka leng ngam lo. Kan nunnak hi mero zami bangin tu a zami tu ah a hlo sal ṭheo. Run theitu Jesuh Khrih lawng a si. Misual runtu Jesuh in hngak a si. Sehernak in mitthli thaw na lo thli. A hnen panaw na ngam nang na hmu ding. Kum khuanomnak ram ah kan leng tlang ding. Bawi Jesuh Khrih lo cun. Khrih lawng a si. Albert Cungnawl ṭialmi Pathian Bia cauk cawnnak chungin kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Cawnnak pahranak Babel Innsang Genesis a ngan 11 a hme pakhat in pakua tiang. Hlanlio ah vawleicung mi vialte hna nih holh phunkhat lawng an rak ngeih i bia an rak hmanmi cu an i khat dih. Nikhat cu nichuahlei i an hei i thawn tikah Sinar ram nelrawn pakhat an va phan i cuka ah cun umhmun an va khuar. Cun pakhat le pakhat cu ra u law tlakrawh ser hna u sih. Atu cu khuapi kan ser lai i a chungah hin innsang pakhat kan sak lai. Cu inn cu a par vantawng in kan sak hna lai. Kan thang kan i chuah lai i vawlei cungah hin kan i ṭhek lai lo, tiah an ti. Cuticun khuapi ser cu an thawk i innsangpi cu an sak. Culio ahcun Bawipa Pathian nih khuapi an sakmi le innsangpi an sakmi zoh awkah van in a rung ṭum. Atu cu hi mi vialte hna hi miphun pakhat an si, holh phunkhat lawng an hman i atu i an tuahmi hi hmailei ah an tuah laimi thil hramthawknak lawng a si. A rauhhlan ah an duhmi thil paoh kha an tuah khawh ko lai, tiah a ti. Cucaah Pathian nih pakhat le pakhat an holh an i hngalh khawh nakhnga lo vung kal u si law an holh kha vun danter dih hna u sih, a ti i Bawipa nih cuticun a tuah hna. Khi tikah mi vialte hna cu an holh an i hngalh khawh ti lo tikah zei rian hmanh an ṭuan kho ti lo. Cucaah khuapi ser le innsangpi sak cu an ngol. Cu mi hna nih khan Pathian bawmhnak le Pathian ṭhawnnak kha i bochan loin anmah ṭhawnnak le thil tikhawhnak lawngte a si tiin an ruah caah Pathian nih vawleicung khuaza ramkip ah a ṭhek dih hna cu a si. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Rawl le nunnak. Nunnak timi le rawl timi cu ṭhen awk a ṭha lomi thil an si. Minung kan nunnak caah biapi bikmi cu rawl a si. Cu ti le rawl kan timi cu van in a tlami a si lo, vawlei nih a chuahtermi a si. Cucaah Japan ram i lo tuahtu pawl an muṭu cu lamhruaitu ca i an i tarmi tlangtar cu Respect Nature ti a si. Vawleicung i Pathian a kan serpiakmi vawlei le a chung thil vialte kan upat awk a si an ti. Zeicahtiah cun minung cawmtu nunnak petu an si an ti i vawlei le a chung i thil vialte hi an dawt an hmaizah i an upat. Vawlei hi a thazaang lawng kan ei awk a si lo, a thazaang a ṭhawn khawh peng nakhnga caah tiah non a phunphun an serpiak i an pek ṭhan lengmang. Thingkung pakhat an hau ahcun thingkung pakhat an cin ṭhan. Zeicahtiah cun thingkung le minung cu nun ai hrawmmi kan si ti an theih. Tisik an hnah le thingkung thlaikheu cinmi hi ngakchia pakhat zohkhenh in an zohkhenh an dawt. Saṭil arva le tizu ngacel hi hawikom bantuk ah an i ser hna i hawikom dawt in an dawt hna. Ramlak saram le zuva caah tuhmawng ṭhaṭha an tuahpiak hna. Nuam tein nuncan an hmanter ve hna. Cu bantukin vawlei an dawt, an upat tikah vawlei nih dawtnak in a lehrulh ve hna i rawl le an nun aa ṭhen kho ti lo. Rawl le an nun pehtlaih peng tikah Ṭhanchonak rian phunphun zong an ṭuan. Nikhat hnu nikhat an ṭhangcho thluahmah ko. Lothlawh rian zong an nautat lo. An upat, zeicahtiah lothlotu, lo tuahtu um lo ahcun nunnak timi a um kho ve lo ti an theihthiam. Mi ramdang thil ti le rawl kan cawk i kan ei timi nakin kanmah ram in ti le rawl a phunphun kan chuah i miphun dang zong kan zuarh khawh hna ti an duh deuh. Cun ti le rawl cu nunnak a si kan ti ko nain kan hman thiam lo ahcun ral a si ti an theih i an duhmi zat ei si loin an pum nih a herh zat ei khawh an i zuam. An pum a dam nakhnga ding caah a dammi rawl an ei i a thiangmi ti an din. An zawt hnuah sii i thlop si loin an zawt hlan tein zawt lo nakhnga ding caah an eidin in an i ralring. Prevention is better than cure. An paw a dam khawh nakhnga a caan hmaan tein le punghman khengkhat einak cun khengkhat peng ei tibantuk in an pum zong an dawt. Kan Lairam hi cinthlaknak ram a si lo kan ti kho lo. Zeicahtiah vawlei a um i thingkung ramkung tizu, ngacel, innzuat saram le ramlak saram tlamtling tein Pathian nih a kan pek ko. Vawlei tha a dih zongah a bawmchantu ding nan ser awk thil le ri, IMO hna tlamtling tein a kan pek rih. Laimi nih Lairam kan dawt kan upat ko ahcun Lairam nih Lairawl a chuahter ko lai i Lairawl hi Kawl rawl, Tuluk rawl zongah aa cang kho ve ko. Atu kan dirhmun cu Kawl rawl, Kala rawl, Tuluk rawl kha Lairawl ah kan canter bantuk a si cang. Cucaah kan Lairawl hi Laimi nih khim tein kan ei khawh nakhnga duhpinak nganpi he Lairawl a ṭhatning le a sunlawining a tanglei ah kan vun langhter lai. A pakhatnak, Lai facang. Lairam ah kan cin i Lai vawlei nih a keuhtermi Lai facang hi a thawt lawng si loin pum caah a ṭhami vitamins a tammi facang a si. A ruang cu chemical timi mirang non kan hmang kho lo. Seh thilri kan hmang kho lo. Amah ṭhat tein a ṭha i kut tein kan zun i kut tein kan suk. Seh rialmi nakin kutsukmi a thaw deuh lai. Zeiruangah ti ahcun sehdet nih a thawtnak a dawp ti lo. Cun fangvui, ra, fatun ti te pawl hi facang nak hmanh in protein dat timi pum a ṭhantertu le thazaang a petu rawl an si. Cinthlakmi tisik an hnah paoh le thingthei rampar vialte zong chemical timi dat me-aw-za pek lomi an si tikah a ṭha khun i a vitamin a tam khun. A pahnihnak, Lai nga. Lai nga sa hi a thawtning aa dang ngai. A ruang cu kan tiva hna hi a thiangmi tiva an si hna i a kih fawn tikah a chung i a tlongmi ngasa phun paoh zong an thaw khun. A thiang zong a thianghlim, ti a thurmi, a dil in aa dilmi ti i a ummi ngasa a thawt lo hleiah pum ngandamnak a hrawh i ṭih a nung. Japan ram Minamata timi ah cu bantuk ngasa an ei ruangah minung tampi an rak thi. Nu nih nau an pawi lioah cu bantuk ngasa an ei ahcun an fale kha pum tlamtling loin an chuak ti a si. Kan Lai ngasa a thawt khunnak cu Pathian pekmi kan tiva duhning tifim ruangah a si. Ngalang ah training kan tuah i cu lio ahcun Bawinu tiva ah zankhat kan va riak. Hnahcang ah Lai facang thawte chumhmi kan vun tlen. Lai ngasa thawte a pum ning in hnahcang ah kan vun hah i Lai keu tein ngasa hang kan vun i dinh chihmi cu Japan i a min a thang ngaimi Kaikan Hotel kan ei lio nakin kai lunghmuih deuh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan Radio Veritas Asia, Alcohol in caan hmannak.